lei lei. Phi khlaiñ. Kanda phi tharai kane ka pisa kali jong no kane? Ba ka hospital tæ ka la jngai nangne. Pynthiah shwa hangne haduh ynda dei por kha mo. Wat khuslai than. Sister, hap siew katno mo? Ka sorkar ka la siew lut ia ki jinglut jingsep baroh. Namar man kawei pa kawei ka mynsiem ka long kaba kordor. Ha ka dorbar chiteiñ snem ka chnong Lapangap katkam wa pyntip da kiwa chong chnong, da yut nadooh u waheh chnong, u chairman chnong, u assistant waheh chnong wa ki dkhot ka executive committee ka chnong. Katkam ka khubor wa da phah da uwi na kiwa chong chnong ka Lapangap da ong, wa da jooh khut pynman dorbar arsien chisnem. Kawi toh ka dorbar chiteiñ snem, wa ka dorbar kut snem. Wei ha kani ka dorbar wa da khut pynman ha kani ka sngi toh yow yaklam hei yatoh kawi na ki phang wa u lum Pynthor Lapangap wa da yoh ki Karbi u rem. Ya kani ka dorbar chiteiñ snem da khut wow pynman da ka EC ka chnong ha ka 23 tarik uni u bnai, hei wa kiwa yakhmat chnong leh da wan ki tangwa mynda poi yaklam hei yatoh u lum Pynthor Lapangap da mih i awri awra. Kiwa chong chnong da ong kiwa ka mon ka EC da mynjur ko ha ka 2 tarik u Naiynru 2026, ha ka yalang wa da pynman ha Tahpat Police Camp, Assam, wow chah ya kiwa chong chnong ka Tahpat wow rep ladaw satruiñ sying wa kiwi de ha ki khlieh lum wa chariñ lum ka Pynthor. Da pyntip wa hawa yaklam yeini wa chimrai da ki kattu katni ngut wow chah u rep ki Karbi, da yut noh kiwa yakhmat chnong neidaw wa kam ka chnong da pyrchah ko yeini i wan rep kiwa na chnong Tahpat wei da chimrai khlem da tip ka chnong. Ha kani ka dorbar ki paidbah da buh tarik ki wow lai pynsangeh yei thung satruiñ ki Karbi ha lum Pynthor Lapangap, tangwa kiwa pynlai chnong wa ym em chim ki yeini i rai iwa da pynchrai ya kiwa chong chnong hei wa da yut syndet ki. Ka nga u ong ha kani khmat ka dorbar ini, ka ar tylli ka di lum rum em tynrai ki bhoi. La di jam ku em em swan ki pynsangeh lum ne tang ki ar tylli chwa. E ne ka ka dang ki tæ ki lum ka dap trai ka kat tæ chu. Tæ ye non se u ong ki um em swan ki bhoi ne. Thuk em swan ki ne. Kamar u ong katu ka police Meghalaya, u police Assam liang hita hi lum katu. Kali katu ka tylli sala ki pa lam ro lai. Wa police Assam, u police Meghalaya u lai liang hita hi lum katu. Nga wa wer hitu liar semit hitu. Tæ ye non se wa dang ong, ong ko ne. Phi yong u phi ki wa he phi, phi tæ la da bhau ting, yoh phi tang ka luti, wa thaw chna trep ni. Ya ka sorkar lym nud kynnoh, ya ki nongyalam chnong lym nud kynnoh. Kat katu ka jingpynchia da ong u heh chnong i um em u chem u saiñ ki u bakla. Utu u rangbah ong lada ki nongpynlai chnong la ki EC chnong um chem ki u saiñ di u ei mon sngewbha ya ka Bhoi. Kyrchan no u lai yong paidbah i. Tangwa ki nongyalam chnong um yoh ki u lai ladin ladin. Hynrei pynyoo um em u saiñ ki du tikna. Ka EC chnong toh u lai ki hakhmat, i ka chnong toh u lai ladin. Kyrchan no katu ka jingkyrwa tu rangbah tene i kam ka chnong um ho ong bi kam ong tene na i da kot i lai ong chnong. Nga kata ka wi ang ka klam sliam re ora nang bun ki nongklam. Kyrchan no lada la ki nongyalam chnong um chem ki u saiñ. Du leh ki Bhoi haduh wat sta put toh ya mi yong chnong i. Kamjooh EC yong chnong toh lai ki chakhmat.